Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam irkel, s tezmert imensi-nwen. Aql-i ttfilmiɣ deffir imensi. Ass-agi wwiɣ-awen-d trois crèmes caramel i lgaṭu, aql-aɣ qrib d lɛid. Aql-aɣ nebda lgaṭu, ṣafi la semaine-agi. Donc, ad wen-d-fkeɣ trois modèles, trois recettes plutôt, n les crèmes caramel i icuban ar Toffia. Toffia, j'espère tessnemt-tt irkel, tabwaṭ-nni crème caramel. Donc, tinna yak ad wen-d-fkeɣ chaque recette s wacu i tt-xedmeɣ. Donc, ass-agi ad wen-d-fkeɣ yakk les recettes i ssneɣ. Textirem s wacu ara tessewwem. Dagi teḥwiǧem yiwet n tejɣuḍt tameqqrant d nnefṣ n la maïzena. Teḥwiǧem dagi yiwet n tejɣuḍt tameqqrant daɣen n wudi, 50 gram i tesɛa tejɣuḍt-agi. Sin kisan n uyefki, sin kisan n sskeṛ. Ad zwireɣ dagi, ad ssefsiɣ sskeṛ. Wagi, ad t-uqmeɣ caramel. Ma yella d ayefki-agi yakk, winnat, d sskeṛ-agi. Ay, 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 ay. Samḥet-iyi. Ad ten-id-ssefsiɣ, ad fsin. Akka. Lkas uyefki. Le deuxième. Ad d-rnuɣ tijɣelt d nnefṣ n la maïzena. Nekk ad ten-rwiɣ tura akkaki si ma fsin, bac ad yefsi sskeṛ-nni. Aruḥ ad serseɣ sskeṛ-agi ad yefsi s leɛqel à petit feu, bien sûr. Atan serseɣ-t-id forno. Ad ifetti cwiṭ cwiṭ. Ur t-ǧǧaǧǧat ara ad yeḥreq. Parce que amezwaru-inna atan yefsi dayen. Donc, ilaq ad treggwim akkaki cwiṭ. Axaṭer ma ulac amezwaru ad yeḥreq, aneggaru-yaki sufella mazal ur yefsi ara. Donc, ad t-nerwi akkaki wakken ur iḥerreq ara. Parce que le caramel, une fois yeḥreq, dayen ad yuɣal amerẓagu. Voilà. À petit feu kan ad tuqmem. S leɛqel, s leɛqel kan ay ifetti. Atan tura yefsi deg sskeṛ-nni. Ad terwim akkaki, de temps en temps s ufus, iwakken ur iḥerreq ara umezwaru. Voilà. Ma twalim yefsi akk akkaki sskeṛ, ad s-ternum tijɣelt-nni n wudi. Akka. Ur tḥebbsem ara arway, ad terwim alamma yekcem yakk wudi deg-s. Ad ken-ɛawnen aṭas di les gâteaux ad txedmem. Sont des crèmes bexxam, bninit mliḥ. Yerna ur sɛint ara les produits chimiques. Donc, ayen ay yexdem bnadem deg uxxam, ala lehhu kan i yelha. Akka. Mi yekcem yakk wudi-yaki di sskeṛ-agi, ad d-awiɣ ayefki. Ayefki ad d-yaf lḥal nessefsi yakk sskeṛ i yellan deg-s. Aql-i ssefsiɣ lmayzina-nni akked sskeṛ. Ad tt-smarayeɣ cwiṭ cwiṭ. Akka. Voilà. Ad t-id-kemmleɣ yerkul. Voilà. Tura ur ḥebbseɣ ara. Akka, akka, kkateɣ. Axaṭer nuqem la maïzena, en même temps yefsi sskeṛ yerkul, atan twalam. Akka kan reggwiɣ s leɛqel. Afornu toujours yenɣes. Atan amek ara tuɣal. Rwiɣ-t, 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 attan amek i d-tuɣal. Ad tt-ǧǧeɣ akka kan ad teww azal 3 minutes, 5 minutes, ar 5. Voilà. Mbeɛd tewjed. Attan tura tamezwarut, attan tewwa. Ad nuɣal ar tiyaḍ. Voilà. Attan. Tura ilaq ad tt-ǧǧeɣ ad tismiḍ. Sima kfuɣ tiyaḍ. Voilà. La recette tis snat, la crème. Teḥwiǧem daki lkas n sskeṛ, fsiɣ daɣen en caramel. Tesɛam daki lkas n waman, yakk 400 grammes n chocolat blanc. Voilà. Donc, tezwireɣ di sskeṛ-agi, ad t-id-ssefsiɣ. Tura mi yefsi akka sskeṛ-agi caramel, sseḥmaɣ-d lkas-nni n waman, ad s-id-smireɣ. Cwiṭ cwiṭ kan. Ad yefsi yakk sskeṛ. Ayen i d-yeggran akken. Aha. Tura ad s-d-rnuɣ le chocolat-nni blanc i râpiɣ. Râpiɣ-t i wakken ad yeshel ad yefsi. Ad s-fsiɣ qbel daki. Llant, i wakken ad yeshel, xir ma tessersem-tt akkenni d tiḥebbuyin, d tiḥjurin plutôt. Chocolat, de préférence ad tt-trapim pour faire vite. Ad tt-id-smireɣ tura akkaki à la cuillère. Cwiṭ, cwiṭ. Voilà. Ad tt-rwiɣ arma tefsi. Attan tura taki d tis snat. Attan tefsi akk ccikula-nni tamellalt. Ad as-ssenseɣ. Tura aql-i smareɣ-tt-id le bol nniḍen. Ad tt-ǧǧeɣ ad tismiḍ, ad tt-terɣa. Ad uɣaleɣ ar tis tlata. Tis tlata, ad teḥwiǧem daki nnefṣ n lkas n waman irɣan. Ad ten-uqmeɣ ad ḥmun. Ad teḥwiǧem daki lkas n sskeṛ. Ad teḥwiǧem daɣen lkas uyefki en poudre, leḥḍa-nni umi neqqar, 60 gram n wudi. D ayaki i teḥwaǧ les ingrédients-yaki. Ad smireɣ ayefki-yaki en poudre ɣer da. Ad rǧuɣ tura ad ismiḍen, ad ḥmun waman. Mbeɛd ad ten-miksiɣ i wakken ur d-ggrint ara tḥebbuyin-nni timecṭuḥin. Donc, ad sseḥmuɣ aman d'abord. Sima ḥmun waman, ad serseɣ sskeṛ akka ad yefsi, à petit feu. Atan tura aman ttawlen, ad ten-id-smireɣ i wakken ad yefsi uyefki-agi. Voilà. Atan tura ad d-ifetti sskeṛ. Aql-i ssefsiɣ-t am imezwura kan. S leɛqel kan. Ɣef tmes tarqaqt. Iwakken ur iḥerq ara caramel, le sucre. Voilà. Akka. Normalement, mazal kan cwiṭ ad yefsi. Dayen yekfa ḥamu, yefsi yerkul. Ad s-d-uqmeɣ udi. Alma yefsi yerkul, yekcem di sskeṛ-agi. Ad s-d-smireɣ tura ayefki-nni. Cwiṭ, cwiṭ. Ama ayefki-agi ẓẓay. Parce que xedmeɣ lkas. Voilà. Ad tessew akka kra n ddqayeq, ad xelḍeɣ deg-s. Tura ad t-id-smireɣ, ad t-sɛeddiɣ di tṣeffayt-agi, iwakken ur ttilint ara tḥebbuyin-nni n uyefki, neɣ sskeṛ, neɣ bac ad teṣfu mliḥ, mliḥ la crème-agi. Smaḥqeɣ yakk akka. Attan tura kfiɣ-tt. Smareɣ-tt-id, ṣeffaɣ-tt yakul. Voilà. Tura, snat-nni n tmezwura, atenti ad ttismiḍent, ula d takka ad tismiḍ. Ilaq ad tent-teǧǧem, ad tent-tɣummem s papier film-nni n plastique. Ilaq ad tɣummem même udem-is, iwakken ur tettṛebbi ara, iwakken ur tettṛebbi ara tiqcert-nni sufella. Ad tent-ɣummeɣ snat-in, atan ɣummeɣ-tent tmezwura. Ad rnuɣ kan taki. Donc, ad kkseɣ tijɣelt-agi. Voilà. Atan tura kfiɣ-tent irkel, après quelques heures. Atan, taki tura tin la maïzena. Atan. Voilà. Taki tin au chocolat. Elle est un peu liquide. Voilà. Voilà. Ma yella taki tin n uyefki, d'ailleurs, ufiɣ-tt-id tesbek mliḥ. Donc, rniɣ-as cwiṭaḥ si liquide-inna, ad tuɣal akkaki. Tura taki telha, ma tuqmeḍ le gâteau-nni Nestlé, le gâteau Nestlé, atan ǧǧiɣ-awen la vidéo-nni-ines, sɛiɣ la vidéo-nni-ines, ad wen-serseɣ le lien-nni-ines. Donc, taki, ad tuqmeḍ i Nestlé. Taki tzemreḍ ad txelḍeḍ yes, inna-t isem-is, les farces, ccɣel lmuskučču-nni ma tessefruriḍ, lgaṭu, ad tuqmeḍ waki au lieu de tament, pour donner un bon goût de caramel. Donc, voilà, il y a trois recettes, taki n la maïzena, taki uyefki, taki n chocolat. Voilà. Ssarameɣ ad ken-teɛǧeb la vidéo-yaki. Ma teɛǧeb-iken, serset-iyi les commentaires. Ma yella tesɛam des questions neɣ ayen nniḍen. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.